O, di. Unsa may imong problema? Unsa may imong mo sige kung apply og trabaho dok. Wa jud ko nadawat dok. Oh, mao ba? Dugay na na. Na ako'y lab result diri dok. Ambi niya kung imong resulta sa imong MRI ato ni tan-awon. Uy, ni problema nimo dong. Kani imong problema, taas ra kay imong lusok. Abot sa imong spinal cord. Mao na nga magkanga-kanga ka kay mo interrupt man sa imong kuan o affect imong spinal cord. Atong buhaton na ni, tantangan gyud ka, putlan ka og at least 8 ka inches, ha? Ik, ik, ikay bahala, Dok. A few inches later. Dok, salamat kay Dok. Kay nakatrabaho na gyud ko, Dok. After ko nimo gioperahan, Dok. Pero nibalik gyud ko diri, Dok, kay gi-recommend man ko ni Amordi. Ya, kinahanglan jud kong balik diri kay tuod man nakatrabaho ko, nanindot akong kinabuhi. Pero gibiyahan sa gusto kong asawa, Dok. Di po pwede nga mabuhi ko nga wala akong asawa. Importante kay na akong asawa kay wa naman siya nalipay, Dok. Akong hangyo, Dok. Kung pwede, mabalik tong 8 inches, Dok. Murag di na na may tabo. Mao na ni Ron.